want justice. We want justice. We want justice. दे दो, मैं रिकॉर्ड करेगा। मैं जलाऊं। और तेरा तो खुद का लाइटर है। Labangso kesung dong. Pajok ya, ha. Pura round. Tu medak korte atum nangchetong atum aphan ta choningri lapen isi thank you. Mate ning keme ning choro parlo. Lapu akehai Jirsong Engleng, ilitum dak district convener lapen de akehai Apimpu Rongpi. Alangli banghini atum ladak nangchetongdun lapen de as a supportive pillar la nangchekrongdun apot neli ke-invite apot chorolo alanglitum vang apot. Lapen de ladak non nangchetongdun ilitum korte do-an atum aphan anta kardom pajir-iklo. Neli men Songja Rongpi ahin pen nanglitum aphan ta kadokave aphan ta kardom pajirlo as mo non ke kevang chubomi lapen de ako kachetong chubomi lason program mate lapuson a-situation along cherap chubomi cheto chubomi pusi ning aklong pen akhalo lapen de ning aklong pen ning chethelo chetong chubom. Non lapu pini kachetong-ik nangkok lapu ke ili ni mate ili muso late Josmi Terangpi. Alangli koson kopulone ilitum chinidundedet lo. Alangli pini ke alangli pulo. Next ke komat pone kepu lasi lahai kachere lapen de lahai awareness kipi abang kenangsot. Nanglitum ansose nangchepadukdun nangcherapdun suno neli ahin pen la-ansi lam kapajirlo, kardom. No justice! No